Peue kheun na i rumoh taazan bak ranjang. Beurayeuk tamusu ngon jaga ayah, meunyo ayah hana geubeudôh, mak hana geubeudôh. Tatarek ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beuraya ju tamusu. Meunyo hana geubeudôh, tameulagu panyang. Tameulagu ju na. Salatullah, salamullah. Ayah droe gohlom geubeudôh. Man tantangan geutanyoe bak tamita ileumèe leupah brat. Tapi tateupeue dibalik nibak tantangan cobaan nyang geubi bak tamita ileumèe, nyoe ada sejuta harapan tergantung bak ilmu. Nggih Nabi keunan peugah, "Utlubul ilma walau bisin." Jak mita ileumèe walau u nanggroe Cina. Nyoe bèk neujak u Cina deungon corona. Enteuk nyoe payah tamah hadih, payah mita ileumèe u Cina. Habéh nyoe corona idéh. Ta gara-gara corona nyan ureueng ka trauma keudroe keudong. Ka trauma ka tahe geuh. Jumat hana geujak lé, tarawèh hana geujak lé. Pakon hana neujak, trompo kheun corona. Nyoe na ureueng agam uroe nyoe ka hana po nafakah lé keu peurumoh geuh. Alasan corona, breuh Cina. Nyang keu eungkot hana rayeuk lé geupo lé ayah nyan. Eungkot-eungkot biasa geupo, alasan eungkot corona. Geubloe teungku masen, meuklo teuk-teuk lé corona. Puléh corona, itamong klo lam nyoe. Ya, nyang keujeuet, nyan saboh cobaan Allah. Maka teuntut ilmu. Oh watèe teuntut ilmu beutamai. Nyoe droeneuh nyang ka neujak beuet nyoe ka muphom. Droeneuh ureueng nyang peurunoe ureueng chik. Antara laén droeneuh, oh watèe neuwoe rumoh beusopan ngon ureueng chik. Mulai ban tawoe eunteuk ilèe phôn, nyan takheun bak pintoe rumoh, "Assalamualaikum, Mak." Nyang geujaweueb lé mak, "Alaikumsalam, si nyak." Ka iwoe bak dayah Matul Akhirah. Ya agam meunan cit teutroh rumoh, "Assalamualaikum, Abu." "Alaikumsalam," geujaweueb. Bèk tatrom pintoe tatamong. Ya agam teutoh bak dayah, keurutum-keurutum tatipak pintoe. Kon teuhah pintoe, inseng ka reuloh. Pike lé ayah geutanyoe, "Peue ureueng woe, peue kuda woe?" Beusalamulaikum. Lheueh nyan, oh watèe tatamong rumoh, tacôm jaroe mak. Na tom côm jaroe mak? Raya. Nyang inoe woe pri, côm jaroe ayah, côm jaroe mak, côm jaroe adoe, côm jaroe aduen. Nyang bèk tacôm ureueng bak rot, nyan nyang bèk. Hah? Nyan tacôm, cukôp gèt. Lheueh nyan geutanyoe lam keuluwarga beusopan. Basa beugèt. Bèk tadot-dot mak, bèk tadot ayah teuh, bèk bagaih beungèh, bèk bagaih deugi. Hah? Beusopan. Nyang bèk lé geutanyoe, oh watèe tawoe rumoh geutanyoe ileumèe ka na cukôp le ka meurumpok, oh watèe tawoe rumoh hana tata krama nyoe bèk. Bahkan geutanyoe nyang peurunoe ureueng chik. Kadang-kadang lé tanyoe watèe tawoe rumoh, mak ngon ayah teungoh geumeupaké. Lé mak teungoh geuteunak ayah. Ata jinoe teungoh meu-eu teunak lakoe duek. Ka geuteunak lakoe, ka geuteunak ayah geutanyoe, ayah ka teuhieng, pulang meurumpok lakoe tinggi bacut. Lé beungoh geuteunak ayah teuh. Iya beungoh gohlom meurumpok ka keunong teunak bak mak geutanyoe. Ayah tanyoe pih na ngeut bacut. Rhot ateueh honda jak meukeunong ulèe geuh. Meukawen ngon ma geutanyoe, meukeunong teunak teuk ma geutanyoe pih cukôp meucam ureueng. Teuta-eu ayah ka geuteunak lé ma geutanyoe na 7 kilometer. 7 amper, meunyo taculot cok nyan hu lampu bak babah ma geutanyoe. Nyan ba wat ka ié amper geuh. Tapi ingat mak, bèk teunak ayah mak hai sayang, eu ka tahe bak geudong. Nyan waroe teuk mak keureuteng ô geuh. Tapi ingat, bèk meunan mak hai malèe lôn ngon-ngon. Di mak pih cukôp raya su, kareuna mak geutanyoe watèe geuteumeunak pih keu ayah geutanyoe mantong, ayah gob di deungoe. Neuteuingat. Han kupatéh, cok jandok sumpai babah mak. Nyoe mak meunyo hana patéh, kusumpai babah neuh. Han kupatéh, cok lé meunan seuban, tempé babah mak teuh. Peuleuh teuh seupôt. Seupôt peue teunak lam teungoh ayah teuh. Tapi ingat, watèe mak hana geubuka aurat, geuduek ikeue rumoh geubuka aurat. Tan ureuëng tuha na geutanyoe geuduek i rumoh buka aurat mak geutanyoe. Óh lheueh geubuka aurat, kadang-kadang ayah geusok lé puntông, kadang-kadang mak geusok rok mini. Lagée bulan madu dua, bulan madu. Sigom sineuk talé. Mak geutanyoe na umu 70, ayah na umu 80 kureueng. Bék lé ngon corona, ngon musém odo-odo maté geudeungoe. Nyan tapeuingat ayah, bék neusok lé puntông ayah. Bék neusok rot tuét hai mak. Ladôm ureuëng agam na, ngon peurumoh asai ka kaya bacut, asai ka panen beureumbot, kon kaya meudeh, panen beureumbot, ka geuduek ikeue ngon ileue, ileue cong. Ileue ayah pih ka muper. Ha, geubloe jameun 2 meter, tinggai 30 senti. Yek keudroe, yek keudroe. Jadi, teuh geuduek ya tudot. Di mak geutanyoe pih bajée daster jameun geusok. Daster peunuwoe ayah di jameun. Tatanyong umu daster ngon geutanyoe tuha daster. Payah takheun abang daster. Kai ék teuh boh pha. Geusok inan ikeue rumoh, leubab mana rok tuék geusok. Tapi ingat, mak, bék neusok rok puntông mak hai. Nyan heu, kan kodak-kodak gob ka bunoe kai jingok. Tapi ingat geutanyoe. Kadang mak geutanyoe hana geubuka aurat, hana pakai jilbab. Tapi ingat geutanyoe. Kadang-kadang bakén tuha mak teuh bakén hana moh lé. Na kadang-kadang ladôm ureuëng inong geuduek ikeue rumoh, hana geupakai jilbab. Na ladôm geuyue gutée bak aneuëk. Nyak ka tawoe dayah nyoe, ta-eu gutée siat. Trép-trép ka kubah gutée keu gata. Eu gutée na tanyoe. Nam siôn barô piôh. Siôn gutée mak teuh. Kurang gutée gasek ulée bah gutée pupo. Nyang ban gleh di mak. Nyan lé geutanyoe nyang peuingat. Meunyoe kayém tapeuingat ayah, tapeuingat mak, geutanyoe lheueh suboh beudôh-beudôh tajak seumayang jamaah. Ya agam-agam taazan di meunasah, peue kheun na i rumoh taazan bak ranjang. Beurayeuk tamusu ngon jaga ayah, meunyoe ayah hana geubeudôh, mak hana geubeudôh. Tatarek ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beuraya ju, tamusu. Meunyoe hana geubeudôh, tameulagu panyang. Tameulagu ju na, "Salatullah, salamullah. Ayah droe gohlom geubeudôh." Nyang meunan-meunan ju lé, ka geubeudôh keudroe, hai tameulagu lé. Pokok jih geubeudôh. Ah, watée ka geubeudôh mak ngon ayah, ka meutamah makmum. Meunan aduen hana beudôh, pugoe aduen lom, tanyoe nyang na bak dayah dai imum. Mak ngon ayah likot jeuet keu makmum. Ya. Tabaca ayat beugöt bacut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Hai lôn bèk meunan kheun. Amin. Geujaweueb lé aduen-aduen, adoe tieng likot. Mak geujaweueb, ayah geujaweueb, adoe tieng halo-halo. Amin. Jaweueb lagèe aneuk mirik likot. Ya, kadang geutanyoe adoe ramé. Ada teuh ureueng gasien keuneuk kiban dong, bakén gasien di Aceh, bakén le aneuk miet. Dong ka lheueh kupeuriksa, bakén kuam bakén lakoe, bakén le aneuk miet. Lé kiban cara na nyan ho. Lheueh göt keu siat. Nyan na pre-pre gum peuki. Teunak lakoe, lakoe teunak peurumoh. Bèk ta-eu aneuk miet lé inan. Ureueng nyang harmoni na aneuk peuet boh, gobnyan na aneuk 21 boh. Sehingga troh surat daripada pengurus corona, gobnyan hana menyatu rumoh, karena nyan jamaah kira. Payah sipeuk rata rangkang. Hai meunyoe ka watèe 20, ka kira perkumpulan, na aneuk 21. Nyan lagèe nyan kompak geutanyoe. Di rumoh tapeudong tapeuudép jamaah. Mak teuh nyang na jamaah. Ayah teuh, aduen teuh, adoe teuh, cukôp harmoni. Bahagia uroe nyoe lôn peugah bak droe kon bak le péng. Bahagia keuluwarga kon bak ayah teuh ureueng peujabat. Le glé le keudè kon. Hak peue kheun bahagia lam rumoh tangga harmonis. Cara harmonis lam rumoh tangga peudeh agama. Teuh puasa, cok Quran tabeuet keudroe teuh. Ya, tabeuet keudroe di nyoe. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Tabeuet. Beutamat Quran 30 juz. Bék habéh bak pukat lé 10 juz kon Quran. Oh, tapeugah buet. Ya, tamat Quran tanyoe cukup seumarak. Jadi, bék tabayang uroe nyoe geutanyoe bahagia lam rumoh tangga meunyoe ayah teuh kaya. Rumoh rayeuk gohlom teuntée. Nabi geutanyoe ureuëng miskin. Tapi watée neupeugah bak sahabat, "Rumahku syurgaku." Padahai Nabi neuéh ateueh peuleupeuk keuroma, bintéh rumoh Nabi peuleupeuk keuroma, tapi neupeugah lé Rasulullah, "Rumahku adalah syurgaku." Pakon syurgaku? Karena peurumoh Nabi cukôp gét-gét akai, cukôp gét khadem Nabi. Geutanyoe jeuet tapeugah, "Rumahku syurgaku." Payah tapeugah, "Rumahku mon beuruhutku." Pane na? Aneuëk gajlatang gajah. Nyang aneuëk nyoe pancuri, aneuëk jéh kadang kali peudrop, aneuëk nyoe narkoba, na peue klo dewa ya. Iék darah teuh. Pula aneuëk ramé, meusaboh hana beureh, ya ai iék darah teuh, ya ai iék gula teuh. Iék gula nyoe kon bak leubeh makanan. Bak le keunong teunak lam rumoh iék gula cit. Hai ureuëng gasien hana muphom ka gula, teupeuriksa rupanya na keunong teunak bak peurumoh geuh 70 goe lam siuroe. Meusigoe teunak iék 200. Man 70 san kali ju ribée teungoh iék gula. Leuen panyöt bak geudong. Ya, gohlom teuntée ureuëng moto seunang. Gohlom teuntée bak rumoh rayeuk seunang, kadang-kadang seunang bak rumoh gasien. Kadang-kadang geutanyoe taéh lam rumoh, bukon nyang bintéh-bintéh hana gét. Kadang-kadang bubong nyoe ôn meuria. Teuh musé ujeuen geutanyoe na taéh lam rumoh 6-12, teuh musé ujeuen pah babah teuntang ruhueng nyan. Tapokon tajép ju ié nyan. Makmu ngon ié. Watée uroe teuh beungoh-beungoh jak pajoh bu teuh taeu lam bung kong masen mandum. Lagée kamoe i dayah jameun. Ilôn tuan jameun teuh jak u dayah pajoh nan dupoe keureupuk jengek. Nyan keubu lôn. Keureupuk jengek, pak batin dan nyang kot. Keureupuk jengek, keureupuk ék keubeue mi keu lôn seubah gampông. Nyang keu ngon nyan lôn pajoh bu, abéh bu saboh ayah ngon keureupuk jengek nyan. Watée kupajoh bu, gok-gok jiteupeue. Sungkot lôn, krakung tapajoh. Abéh bu beng nan. Walau tapajoh keuneuk eungkot masen, eungkot kareng, tapi meunyoe lam rumoh na tapeudeh agama, cukôp seunang teuh. 12 lam rumoh. Ban tajeungeuk lam pingan mandum eungkot masen teuhieng ulée. Ulée ka geucok lé aduen, geutanyoe ka tinggai teungoh, iku ka geucok lé adoe teuh. Jadi meucucok eungkot masen, kok mangat. Dima geutanyoe ngon ayah geutanyoe, 'oh watée seupôt gak bulan madu ngon itengeng keudroe geuh. Ya ubot-ubot geutanyoe mantong ubot, geuikat likot, geuikat aki bèk rhot u yup. Ya, mak bak teungoh, geutanyoe bak beusoe bulat geupeuduek. Ya ubot lom ateueh seutang geupeuduek. Na lapan geuh bulan madu di tengeng unta. Ayah tukang kasuk itengeng, ho bulan madu, watèe cak tireng geude. Ya? Ha, di mak geutanyoe, teungoh-teungoh ayah kasuk itengeng, di mak geutanyoe geuhibur ayah. Ayah kasuk teugalong bagah trok. Ya, pulom mak geutanyoe kah? Ya. Mak geutanyoe geuduek likot. Geuwa ayah geutanyoe. Geumat bak pruet ayah geutanyoe, tanyoe nyang peunumpang nyoe cukôp seunang ta-eu mak geuwa ayah di tengeng. Geuwa bak pruet geuh. Pulom ayah geutanyoe na wéh bak sagai badan, keu cukôp mangat geumat lé ma teuh. Cukôp mangat geumat, geuh geujupet lé pusat, geulantoe geugah Honda. Hai watèe geu-eu tengeng ka meulansam-lansam mandum. Trip geujupet pruet. Nyan jih ayah teukeunceuk geuh geupuplueng tengeng beuntok. Nyan bulan madu. Mangat bulan madu ngon itengeng na ngon moto. Nyoe kamoe nyang keunan na moto ngon beti, kok susah bak boh minyeuk. Meunyoe ngon itengeng dah bulan madu, ka hana pakai minyeuk. Mana pakai minyeuk itengeng man? Teuh taneuk peudong, tinggai tapeudong bak binéh pageue gob teuh kan. Tumpang hana sapeue tan. Jadi, 'oh tiep-tiep bulan madu ngon itengeng lé tanyoe. Bèk susah-susah. Geulantoe taboh minyeuk moto, minyeuk Honda, tanyoe tablok ié keudroe teuh. Tajak éh campur keudroe, tajak meuteuk keudeh Sri Gading. Ngon itengeng tajak. Ceuak ceuiet, ceuak ceuiet, di ayah geutanyoe na. Abéh ié bak geuwéh itengeng. Troh keudeh Trienggadeng, troh keudeh bak teumpat-teumpat nyang kira teumpat wisata ataupun keudeh Batèe Ilie. Meutapiôh teuh hék, di ayah geutarek nafah panyang. Hana kurasa, kuweng tangen cukup teuga. 50 kilo ka kuweng, tapi sang-sang 1 kilo teungoh. Rupanya mak geutanyoe geuhibur likot. Ya. Geulantoe taboh minyeuk, tajép es campur keudroe teuh. Mak es campur, ayah es campur, aneuk es campur, mandum es campur. Na habéh modal 200 ribèe. Pakon le ék tapajoh makanan bak tabulan madu, karena tajak ngon tangen. Tapi meunyoe ngon moto bulan madu, hana peupike keu makanan. Teunak peurumoh nyang na moto, "Eh, moto nyoe, Bang. Tawét-wét siat." "Oh, tajak bak uroe Minggu keudroe teuh, jeuet jak pih pajoh sapeue." Watèe meurumpok cindoi, meurumpok cindoi es, peue keu nyan, cindoi-cindoi Jakarta, es Bandung tiga, ka keu jingeuk-jingeuk tok. Geukheun lé peurumoh, "Bang, es campur ipat." "Hai, ka lheueh kuboh lam moto bunoe beuh es campur." Nyang keujeuet bahagia geutanyoe kon bak kaya. Bahagia geutanyoe kon le jabatan, tapi bahagia geutanyoe uroe nyoe harmonis keuluwarga. Kiban cara peuharmonis? Geutanyoe udeb lam rumoh tangga, yaitu beuna agama. Dan geutanyoe watèe tawoe dayah nyoe beutôi-beutôi takhade ureueng chik. Tapeubuet tabantu ureueng chik, rôh masa geutanyoe tawoe gampông, tabantu ureueng chik, tarah peue nyang jeuet. Bèk tanyoe tawoe dayah meukliek. Peu keuh ureueng inong, peu ureueng agam. Ladôm meukliek woe dayah. Ka biasa watèe dayah meukliek lam bilék, watèe tawoe rumoh pun meukliek. Nyan sampai maté teuh meukliek. Nyan lakoe-lakoe meurumpok meukliek singoh. Ladôm na ureueng tawoe rumoh, ileue hana sôk, sipang aki. Nyang keujeuet taeu rumoh ureueng kuto, kolor meusaho rata sagoe na. Nyang keujeuet nibak ureueng kuto yo tajak meucaroh ngon kolor. Lam sagoe nyoe na ileue dalam, pane hana suet, kupong aki. Bak sagoe jih na ileue dalam. Ma meunyoe ureueng kuto lam rumoh na 12 droe, ayah kuto, ma kuto, aneuk na 12. Padum boh kolor ka meusawa inan. Engka 14 boh inan. Nyan meunyoe le lampu, meunyoe meukarat tajak plueng tajak cok, aneuk miet ka meucaroh ngon nyan, meujungkat keudeh u luwa tiga. Kiban cit beuservis nyan. Watèe lheueh pajoh bu, rhah pingan. Bèk rhah pingan 3 minggu tiga. Teuka abéh hana mampu pajoh lé, barô jak rhah. Meunan cit bajèe geutanyoe, nyang geutanyoe nyang inong-inong nyan beuservis. Bajèe beugleh, ija teuh beugleh. Teuneuk jak meuseujid, teuneuk jak keunoe, boh minyeuk-minyeuk wangi bacut. Ôk geutanyoe agam-agam, beumeusugot, beutakoh. Bèk ôk geutanyoe lagèe ôk dayah. Beuservis geutanyoe. An-nazafatu minal iman, kebersihan bahagian iman. Beugleh. Nyang keujeuet konsep keuseuhatan nyoe, watèe peugah konsep keuseuhatan, mandum peuraturan lam Islam. Lagèe peugah bak corona uroe nyoe, geutanyoe harôh rhah jaroe. Nyan cit peuraturan tanyoe. Itanyoe siuroe simalam limong boh watèe itanyoe taseumayang. Óh watèe tiep-tiep seumayang pasti na rhah jaroe. Cit peuraturan tanyoe. Ya? Maka Islam nyoe sangat unik. Islam nyoe rahmat. Mengatur dalam Islam segala lini kehidupan na dalam hukum Islam. Troh bak rhah jaroe. Troh bak pajoh bu neuh hanjeuet le. Nyang keujeuet syarut ta'am nyang peugah le makanan, nyan salah saboh peunyakét até. Tabeuet tasawôh leupah brat ka, teuh gampông tapajoh bu cukup jai. Ya, bu tamah na lhèe boh pingan. Mam nyang ramé teuh le tapajoh makanan lé tanyoe, han sép kosmoh nyang lhèe arè breueh. Wayah tagundang. Bu ayah geutanyoe, tego tanyoe, ya bloe judang keudè. Saboh dang lé tagumbu, boh nyoe bu saboh dang, mangkot di na geubloe. Kon cukôp jai, nyan le tajép ié, maka bahaya le makanan. Maka kiban cit geutanyoe teuh gampông, beunit makanan. Mirah raya that makanan. Maka santriwan santriwati yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe ka teuntut ilmu, nyan peutanda geutanyoe ka neubi bahagia lé Allah, rahmat geubi lé Allah luar biasa, maka lé geutanyoe beutôi-beutôi nyoe tasabar. Lheueh raya, balek keumbali. Jak beuet keumbali. Hana peue ragu na. Neueu abati nyoe. Jameun watèe geubeuet nyan ngon tengeng geujak keudè. Jinoe ka gét moto. Moto pih cukôp meuhai nyan. Nyoe yum hana ududin, pokok jih meuhai. Nyoe ka meusapat abati-abati uroe nyoe. Dia abati Muzakir Bayu, pih hana kureueng, moto mewah jih. Broken si moto ceh sikoi. Man ka lôn bloe Innova. Ngon peue tabloe? Ngon ileumèe. Iroe lagèe nyan cit.